Салам алейкум, гьуьрметлу ватанэгьлияр. Заз квез еке муштулух гуз кӀанзава. ЦӀийи йисаз цӀийи савкьват яз чи яратмишзавай кас яз, писателрикай, алай вахтунда хъсан чӀалалди кхьизвай авторрикай сад Нажмудин Кадиевич Шихнабиеван къелемдикай хкатнавай чи революционер Абдулбари Къазанбековаз бахшна «Большевик» тӀвар алай ктаб. И ктаб акъатна райондин «Куьредин ярар» ЦӀийи Кавказ издательстводин чапханада ва и ктаб раиж авун патал къе чаз мугьман хьанва «Куьредин ярар» культурадин центрдин регьбер Агьмедпаша Ферзилаевич Агьмедпашаев, Абидин Саидович Камилов, машгьур журналист, шаир ва къе чна раижзавай ктабдин автор Нажмудин Кадиевич Шихнабиев. Квез хвашкалди, гьуьрметлу юлдашар. Гьуьрметлу дустар, гьелбетда, и тӀвар ганвай, «Большевик» тӀвар ганвай ктаб чи район патал, чи районда, Кьиблепатан Дагъустанда советрин власть гъалиб хьун патал еке зегьметар чӀугур революционер Абдулбари Къазанбековакай кхьенвай ихьтин чӀехи зегьмет алай кӀвалах я. И мярекатни, гьелбетда, и ктабни хъсан хьана Дагъустандин 100 йисан юбилейдин сергьятра аваз чаз хъсан савкьват я. Санлай къачурла, чи Дагъустан, чи район рикӀел хкиз ихьтин мумкинвал гузвай шей я. Къе чун и ктабдик рахада, ам гьихьтин ктаб хьана, квекай рахазвани, гьихьтин кьилер ава ва санлай къачурла и Абдулбари Къазанбековакайни ихтилат ийида чна. Агьмедпаша Ферзилаевич, квез гаф. И Дагъустандин зурба сувар тир вахтунда и ктаб арадал атун, им лап важиблу месэла я. Ктаб гьазурдай вахтунда за кӀелна ктаб, форматироватьдай вахтунда, са чкадилай кӀелайла, ахпа кӀвалахна акъвазарна кӀелиз кӀан жезва. Мана-метлебдиз лап хъсан ктаб хьанва. Лугьун лазим я хьи, Нажмудина, чи Нажмудин стхади кхьизвай прозадин шиирар лап вини дережадинбур, идалай виликни маса ктабра я, сатира, юмор, адан лап виридаз бегенмишзавайди я. И ктаб тарихдин месэлайриз талукьарнавай ажеб хъсан ктаб хьанва. Ана чаз и яргъал тир девирдин вахтарин шикилар аквазва. Вуч хьана, гьикӀ хьана, абур, тарих кӀелдай вахтунда вилерикай карагзава гьа вахтар. Заз лугьуз кӀанзава мад са месэла, ам зи гьахьтин мнениедал зун атанва, Нажмудин стха чи Дагъустандин вилик кьилик квай лап хъсан писателрикай са писатель я лагьана тестикьариз кӀанзава заз. За мубаракзава адаз вичин ктаб, къуй адахъ мадни зурба агалкьунар хьурай. Чухсагъул, Абидин Саидович, куьн шаир я, куьне санал кӀвалахнавай ксар я, санлай къачурла «Куьредин ярар» культурадин центр арадал гъанвай ксар я, гьакӀни куь къуьнев аваз кӀвалахиз гзаф яшар я, йисар я. Вуч лугьуз жеда квевай автордин гьакъиндай ва санлай къачурла и ктабдикай? Нажмудин муаллимдин акъатай гьар са кӀватӀал, ктаб, инал къейд авурвал Агьмедпаша стхади, гьакъикъатдани кӀелзавайбур еке гьевесди, хушвилелди кьабулзавайди я. Адан диде Муслимат диде Агьмедпашаевади къейд авурди я. Шаир я, амма прозаик туш. Ада кхьизвай шиирар гьакьван ачухдаказ лиризма, гьада кӀелдайдаз хуш къайдада кхьидай гьахьтин кьетӀенвал авайди я, адахъ амай прозаикрихъ гекъигайла. Сифте и «Большевик» повесть чи чкадин, Куьредин хабарар газетда чап авурди я са шумуд йисалай вилик. Ахпа гуьгъуьнлай ахпа и арадал акъудна цӀийи ихьтин гуьрчег, адаваз халкьдал агакьарнавай, за умудзава, гьар са кӀелзавайди хьи хушвилелди кьабулда. И автордикай вичикайни тӀимил кхьенва, вуч кас я, гьихьтин ктабар эцигна. И ктабдай гзаф шейэр вири кӀелиз акатначтӀани, за кӀелай чкада аквазва, на лугьуди Нажмудин муаллимди гьа вакъиайрин иштиракчи я, гьакьван ачухдаказ гьам вич гьана иштиракчи хьиз кхьенва, кӀелдайдаз гьелбетда еке таъсирни ийизва ва деринрай гьахьзава инсандин бейниди. И, на лагьайвал, лап хъсан месэла хьана, вични алай йисуз 100 йис Дагъустанда автономный республика тешкилна 100 йис хьана, адаз ихьтин савкьват агакьарун, заз чиз, кӀелзавайбуру еке хушвилел кьабулда, мубарак хьуй, мадни еке агалкьунар хьурай, еке дережайра хьурай. Чна тамашачийрин рикӀел хкиз кӀанзава, Нажмудин муаллимдин гъиликай хкатнава, им я ругуд лагьай ктаб. ГьакӀни идалай вилик акъатайди я адан хкягъай эсерар, вичин юбилейдиз талукьарна хъсан ихьтин чи агьалийри, куьне лагьайвал, хъсандиз кьабулай ктаб я. И ктабни за чиз гьа жерге давамар хъийида, гьадан гуьгъуьна мадни ктабар жеда. За зи патахъай заз лугьуз кӀанзава, Нажмудин муаллимдин кхьизвай шейэр, гьам чна Лезги газетдани, и мукьварани еке са гьикая акъатнава, Бубадин дуркӀун лагьана, чи агьалийри, чи хизанда кӀелна, са шумуд чкадал чна гьадакай ихтилатна авуна, лап хъсандиз кхьизвай авторрикай сад я. Куьне инал къейд авурвал, вини дережада кхьизвай авторрикай я. Адан кхьинрик артухан са гафни квач, вири чпин тамам чкайрал кӀелунга ашкъи къвезва. Ам кӀелдайла жезва, я лезги чӀалални и къайдада кхьиз жеда, ихьтин фикирар лугьуз жеда, гьахьтин фикирар къвезва. Им еке автордин устадвал я. ЧӀал девлетлу я. ЧӀал девлетлу я. Нажмудин муаллим, квез мубарак хьуй. Генани идан гуьгъуьна маса ктабар хьуй. И ктабдикай заз, вун автор яз, ина са тарихдин делилрал алава яз маса ихьтин художественный къайдадани кхьенва. Куь ктаб квекай я, гьи къайдада кхьенва ва и абур делилар, материалар гьикӀ куьне кӀватӀнатӀа ихтилат гуз кӀанзава. Чухсагъул квез виридаз, заз хуш келимаяр лагьанвай. Гьелбетда, рассказ хьуй, повесть хьуй, кхьидай вахтунда са квез ятӀани бинеламиш хьана кӀанзава. Я садлан бейхабар са сюжет садлан къведайвайди авайди. Абдулбари Казанбековакай рахана хьайитӀа, им гьикӀ повесть рикӀел акъваз лагьайла. Чи хуьре яшлу муаллим авай тир, рагьмет хьуй вичиз, Казанбеков Абдулафиз лугьуз. Адан шиирар кхьизвай тир, гьахьтин машгъулатвал ийизвайди вичизни. Газетриз акъатайди абур. Гьада абур миресар я, ахъайди и тарих Казанбековри, чпин общий тухумди. Абур яз Ахцегьай бине. Ахцегьай абур ахпа куьч хьана атанва, чи хуьруьз акъатнава. Маса хуьруьз акъатайбурни ава гьабуру тухумрикай. И Казанбеков Абдулафиз ахъайна ихтилатар за гьавайди яваш-яваш кхьиз хьана. 1900-инал ада, Абидин муаллимди лагьайвал, 1986, 97 лагьай йисара чи райондин газетдиз сад лагьай сефер яз районрин газетда икьван чӀехи шей чап авур туширли, я жен ийизвай туш. ЯтӀани гьавайди редактор Сейфудин Муталибов тир. Гьа касдани зав акъудда гьам лагьана, ам хъсан кӀелна заз бегенмиш хьана лагьана. Са йисни кьве варз хьана гьам акъудиз. Са йисни кьве варз хьана. Ктаб акъуднавачир за гьикӀ ятӀани, я за акъудай эхиримжи ктабдикай за гьам кутаз хьанач. Материални гзаф жезва. Ахпа рикӀел акъатна зи, бес ина гила алукьзавайди 100 йис я чи Дагъустандин республикадин автономия хьайидалай кьулухъди. Им рикӀел хкизва, революционер рикӀел хкизва. Бес чи районда гьахьтин зурба кӀвалахар хьанвайди 1919 лагьай йисуз. Деникинан гарнизон кукӀварна, къахчуна и абур, есирда кьунбур есирда кьуна, яракьар, патронар гьатна гъиле. Ана Тарикьулу Юзбеков хьанва, Абдусамед Мурсалов хьанва, Абдулбари Къазанбеков, масабур, масабур, ибур хкяна, и чи Кьасумхуьруьн площадал кӀватӀ хьана са абур чӀехи абур, съезд хьиз ахъайна гьанал, Абдусамед Мурсалов рахайди гьанал. Ибур хкязава гьанал революционный комитет. Гьаник акатнава и Абдулбари Къазанбековни. Ана за гила вири авайвал ахъайдач, ина тарих вири кӀанда. Гьана Шихидхуьряй атанвай партизанар ава, Дербентдиз кьван фейибур. Гьабуру виридан тӀварар дуьз лагьайтӀа рикӀел хьанвач Гьафиз халудинди. Гьабурун тӀварар авай чир хьайибур гьабурни кхьенва, ктабда авазва. Ва гьикӀ гьабуру женг чӀугуна, Дербентда гъалибвални къачуна, деникинчияр квадарайдалай кьулухъди, ну, са чи район тушир, вири районрай фенвайди, Самур округдай фенва, и Къетахрай, гьанрай, Табасаранрай кӀевун атайди. ЯтӀани гьабуру вирида санал гъалибвал къачуна хтана, ахпа башламишна абуру ислягь уьмуьр туькӀуьриз. За и кхьидай вахтунда фикирда за гьадан биографиядин делилар тушир авайди. Гьам вуч къалурун, гьадан викӀегьвал къалурун. Ана къалурзавайди чи хуьре са Шекер халудай са итим хьанватӀа, итим виник хьайи бунтаризмдин шиир ава, 1877 лагьай йисуз. Гьа гьадан бунтарик гьамани акатнавайди, гьамани акъуднавай суьргуьндиз. Абурукай даже адан кхьенва, Сажидин муаллимдин са ктабда кхьенва, Ашукь Уьзден, гьанани ава. Лугьунриз килигна гьа вадеда лугьузвай, адан вишелай виниз хьана, 140 йис хьана, гила чун чӀалахъ акьван ийизвач. Вучиз маса чкайра жезва 160 йис хьайибур, ам вучиз, ам гзаф зурба пагьливан хьтин кас хьанва, гьадан хандихъ галаз хьайи, абурукайни са мукьва кхьенва ина. Хан вани Кьурагьай агъуз къвезвай тир, ада Кьелекьлай яна, чи хуьруьн кьилихъ галай Кьелекьлай яна, а Ярадан. Юсуф хан. Гьа вадера гьабурухъ галаз атӀа авунвай абур ава, абур саймишдай кьисамар са шумудни сад, са кьвед кхьин авуна за. ГьакӀ хьайила и Абдулбаридин къаматни къалурун ачухарун художественный къайдада. ГьакӀ хьайила за адан биографический данныярни гьавуз вири галай оплочкада кӀвалахна, куьд кӀвалахна кхьенвач, хотя за адан инал биографический данныярни гвазва. Художественный шиир. Ну, гьадакай ахпа гуьгъуьнлай хьанва 30 лагьай йисара, чи районди, авайди Кьасумхуьруьн район хьанва. Куьре округдикай ахпа районар хьана, район хьайидалай кьулухъди исполкомдин председатель хьанва. 30-31 лагьай йисара. Гуьгъуьнлайни и районда жавабдар къуллугърал хьанва. Ва Ватандин ЧӀехи дяве башламишна, а куьтягь жедай йисар, 45 лагьай йисуз ам рагьметдиз фена. Вот ихьтин абур авайла лугьузва, бес вучиз маса районра, аварийри хьуй, деркӀийри, масабуру хьуй. Гьабур чпин революционеррикай, гьабурукай рикӀел хкудар кхьизва. За кхьенвайди художественный шей я, повесть я. Имални за хъсан кутугай вахтара, им акъудайди генани хъсан я лагьана. ГьакӀ зун и Агьмед Паша муаллимди чи икьрар хьана, акъуддайбур хьана чна 20 лагьай йисуз, 20 лагьай йисуз агакьнач, ну, 21 лагьай йисуз хьана. А декрет кьабулнавайди 21 лагьай йисуз я, автономия ноябрдиз, Буйнакский райондиз, Буйнакский шегьердиз атана, Сталина автономия малумарайди. А Халис Совнаркомди Россияди кьабулнавай декрет, январдин вацра кьабулайди 21 лагьай йисуз. 21 лагьай йисуз. ГьакӀ хьайила 100 йис жезва гила. Заз чидач гила ам гьикӀ хьанва, хьанвач, кӀелдайбур лугьудайди. За жедайвал ихьтин туькӀуьрна художественный къайдада, садани фикир тавур хьи, ам атӀа адан биография лагьана. Биографический данныяр, йисар икӀ хьанатӀа, хьана, и кӀвалахдай чкаяр къалурнавачтӀани, гьадан уьмуьр къалурнавайди. Гьам вуч гьихьтин кас ятӀа, халкьдин арада гьадаз гьикӀ машгьурвал хьанвайди ятӀа, хуьруьн къене Агъасиев революционер яз виридаз малум я. Ихьтин са гъвечӀи ихтилат гьамани инал кхьенва за. Гьам чи хуьруьз, Бут хуьруьз атанвайди я и революция жедалди. Ибуру атана кӀвале рахадай вахтунда гила хуьруьз чара кваз атайла виридаз хабар жезва эхир. ДакӀарар авайди гъвечӀибур тир, квез чизва, къачарикай кичӀеда вири. Гьана къецелай атана яб тагур лугьуз, масабуру ван тахьуй, дакӀарди хцикӀанар туна чинеба рахаз хьанвайди. Ада, абурун кӀвалерни, адан са стха Абдулжелил авай тир. Гьабурун кӀвалерни тир са куьл кӀвалер. Са куьл кӀвалер гила гьала са гзафбуруз чизвач. Подвалар квай, гила подвалар квайбур лугьузва. Адак чӀехи подвални квачир, где-то са метр кьван, метр аватӀани чидач, чиливай хкажнавай кӀвалер, абуру са куьл кӀвалер лугьудай. Гьана авай тир. ГьакӀ хьайи вахтунда залан за и чи районда школайрини, культурадин идарайрини кӀвалахар тухузва 100 йисуз талукь яз и Дагъустандин автономиядин. ГьакӀ хьайила за и ктаб гила школайризни гуда, чи школада уже тухузва кӀвалах, жува кӀвалахзавай школа я лагьана. Гьабурун чпин са рикӀел хкун гзаф хъсан кӀвалах я. Гьелбетда, чи инал Кьасумхуьруьн площадьдал эцигнавай революционеррин вири шикилар алачтӀани, а вот бюстар абур эцигнавай. Ну, хьанайтӀа гила вирида хъсан тир. Хотя бы и райкомдик сифтегьан хьайи, абур са лезгияр туш, табасаранарни квани, Сафаралиевни квани, абур Тарикь Юзбековар, абур вири. Гьабуруз тахьайтӀа кьилиз са стела хьайитӀани эцигнайтӀани, пис кӀвалах тушир. Им зи патай за, зи пай кутунва, и чи районда 1919 лагьай йисуз къарагъарна восстание, Деникин квадарна, чи гьукумат, советрин гьукумат эцигун патал жен чӀугур инсанрикай кхьенвай шей. Вири чи тӀвар Абдулбари Къазибеков ятӀани, гьам чи Куьре округдин гьа девирда ва гуьгъуьнлай Кьасумхуьруьн райондин агьалийриз махсус кхьенвайди. Сагърай куьн, чан сагъ хьуй. Чухсагъул, Нажмудин муаллим, инал са тамашачийрал агакьарзава куь гафарин, вири и ктабдин мана акваз ина, ина аквазва сад лагьай кьил туькьуьл фу ина, адан аял чӀавар, адан яшайиш, Ахцегьи хьанва, ахпа гьана дарвал аваз акурди, абуруз лагьана санин, абур са мерасди, Куьре пата хъсанзаватӀа, абур чил авай туш цан-цадай, дар чка я. Куьре пата чилни гьатзава, муькуьдни гьатзава, алада. ГьакӀ лагьана абур атанвайди чӀехи бубаяр иниз. Ахпа къвезва чӀулав шегьердин чӀулав къизил, Бакудиз акъатзава, тушни? Бакудиз фин вахтунда кӀвалахзава Булугъра. Гьана забастовкаяр жезва, гьана ама чи Агъасиева, гьабуру туькӀуьрнавай ихьтин ам авай тир, Фарук лугьудай тешкилат я. Революционерар кӀватӀ хьана, ам чпи чинеба кӀвалахзавай. Гьаникь ам экечӀнава. Жезва большевик. И гележегда уьмуьрни аквазва, жен давам жезва, та вич рагьметдиз фидалди. Кьилера аквазва, кьилера аквазва, гьадан вири им квехъ кхьенватӀа, ахпа и чи исятда авай чи жегьилриз и Къази Мегьамедан девир, и Фарукдикай, гьабур гзаф заз чиз маналу, фикир гуниз ихьтин талукь шейэр ибур, заз чиз ибур хъсан пишкеш хьанва чаз и Дагъустандин юбилейдин вилик, ша чна райондин юбилейни къейд авуна. Хъсан шейиниз хъсан хьана кӀанда квез. Аферин. Генани еке мумкинвилер хьуй, чи лугьудайвал ихьтин тамам тушир, тайин тушир ихьтин делилар дуьздал акъудна квез, аферин. Авай, гьара Лезги газетдиз Нариман Ибрагьимован акъуднавай макъала авай, чи райондикайни кхьенвай, атӀа восстание къарагъай девирдикайни. Ну, гьун гила гьана тарихдин ктабра, историяда авазва, История Дагестана ктабда и Абдулбари Къазибековакай вичӀи аваз кхьенвайди. Ну, гьанал гила агакьдайла ида кхьенвай пуд-кьуд тӀвар кхьен. Чухсагъул, гьуьрметлу юлдашар, чна умуд ийизва къе инал атанвай и цӀийи алукьай йисуз Куьредин ярарин культурадин центрдин регьбер, чи журналист тӀвар-ван авай Куьре Абид, шаир ва Нажмудин муаллим, куьн чи Куьре пата вилик-кьилик квай ксар я, квел чешне къачузвай ксар я, гьавиляй чна умуд ийизва къенлай кьулухъни чи лезги чӀалал акъатай цӀийи ктабар раиж ийиз куьн чал илифдайди ва квехъ генани агалкьунар жедайдак умуд кутаз кӀанзава. Сагърай куьн. Чухсагъул.